Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, lub sij hawm no kuv yog Pheej Hmoov Yaj. Tam sim no ces kuv yuav los tham rau peb txog ntawm peb tus tshuaj kho mob tsis tub thiab peb tus tshuaj mob plab kem. Yog tias koj yog ib tug niam tsev es koj muaj mob plab kem thiab mob tsis tub no ces koj txhob siab deb no, koj tuaj hu rau kuv Pheej Hmoov Yaj, kuv mam li tư vấn thiab qhia txog nej haus peb tus tshuaj, peb hu tias Tsag Liu Kees hiav muam na. Peb tus tshuaj ntawd ces muaj ntau yam tshuaj nyob rau hauv, li qhov nej pom tam sim no ces kuv tab tom tuaj kawm tshuaj thiab na yom, tab sis peb muaj ntau yam nyob rau hauv, nyob rau hauv ces qhov tseem ceeb tshaj yog muaj tus no thiab. Tus no yog ib tug tshuaj uas ua rau peb noj qab los thiab tshav txhab dag zog rau peb cov poj niam. Tus no yog ib tug zoo heev li thiab na. Ces yog nej cov niam txiv txhua leej txhua tus nej twg muaj qhov mob li ntawd no ces nej txhob siab deb, peb muaj ntau yam tshuaj heev thiaj los sib tov ke 25 yam tshuaj nyob rau hauv. Nyob rau qhov nej pom ntawm no ces tsis yog 25 yam xwb, ntau yam heev li os. Tiam sis mas qhov no ces ib nrab mas peb twb tsis siv na yom, peb tseem siv tus tshuaj txiv neej muaj zog thiab na, ces nyob rau tus tshuaj txiv neej peb yeej muaj yam tawv ntoo no, Nyab Laj hu tias đũa trộn, peb Hmoob ces peb xyov peb hu tias tawv nab los cas no. Tus no yog ib tug pab tau rau peb rau muaj zog heev thiab. Ces yog tias nej txiv neej tsis muaj zog los sis nej mob tsis tub, nej poj niam qhov mob tsis tub, nej muaj mob, nej siv ntau yam tshuaj, nej yuav tshuaj txhua qhov los tsis zoo li no ces nej ua ib siab hu tuaj rau Pheej Hmoov Yaj thiab Nkauj Sua wb tus tshuaj yog ib tug peb twb muag tau ntev los lawm. Ces peb yuav hnub no kuv yuav muab coj los qhia rau nej kom peb sawv daws coj los siv es sawv daws zoo mob. Ces ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhob siab deb na, yog nej tuaj pom kuv zaj video no ces kuv tab tom nyob rau nram tsev kawm, nyob rau hauv peb lub tsev, kuv kuj tseem muaj neeg muag thiab. Nyob rau ntawm peb lub tsev kawm no ces peb kawm ntau ntau yam tshuaj ntsuab thiab, tsis yog tias kawm kho mob xwb na, peb yeej kawm ntau tsav ntau yam tshuaj ntsuab thiab, peb pua ntau yam tshuaj ntsuab coj los, ces los txog tsev no ces lawv coj los sib tov kho mob. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, koj yog ib tug niam tsev uas koj muaj mob tsis tub li ntawd ces koj txhob siab deb na, koj ua ib siab tuaj siv Pheej Hmoov cov tshuaj tau. Pheej Hmoov cov tshuaj ces no peb kawm tiav los lawm ces peb yeej muaj ntau ntawv tuaj muag rau nej txhua txhua tus thiab. Tsis tas li ntawd, yog leej twg muaj nhu cầu siv los nej hu tuaj tư vấn yog haum no ces kuv mam li qhia rau nej siv. Ces peb tus tshuaj kho mob tsis tub uas peb muag muag ib txwm los muaj tsib rau ib xyoos los no ces yog ib tug tshuaj nrov thiab mej txhua txhua tus mej los siv ces nej kho tau nej zoo kawg yom. Ces yog koj xav paub ntau tshaj no no los koj ua ib siab hu xov tooj tuaj rau kuv na, kuv mam li nrog koj tham mam li qhia koj siv peb tus tshuaj. Ua tsaug ntau.